Siap, gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kiri, gerak. Hadap serong kiri, gerak. Hadap serong kanan, gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan, gerak. Lancang kanan, gerak. Tegap, gerak. Lancang depan, gerak. Tegap, gerak. Tengah lancang kanan, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Jalan di tempat, gerak. Henti. Gerak. Hormat, gerak. Tegap, gerak.